Hello bayapsong, bahai tongbai norok? Kha khlai norok jotono kaham tongnai hinwi. Channel o kwtal phaikha hinkhe subscribe khai all o select khai nadi. Haikhe bayapsong, norok baksa ba saimankhana eba baksa ba saimanya khuna, chini mwnai Thaniel Debbarma tini o naithok swngcharno yakarwi kwlang thangkha. Haikhe bayapsong, chwng belai kheno kha khamlaijak bini bagwi tei bini family ni bagwi bo chwng belai kheno kha khamo tei bono bui romwi bunairokno tabuk phano masa phano khoroksa phano romjakya kho. Haikhe bayapsong, nwng ang jotono pal khe chwng chini mwnai Thaniel Debbarmani bagwi chwng khorang ma tisanai. Bini bagwi chwng pal khe khorang tisa khe tei pal khe khorang kwplai khe tisa khai se boni justice manai. Haikhe bono bunairok tabuk phano romjakya kho tei jotono kharjak hinwi khwnao. Haiphano daktino romjak thung hinwi norok jotono suri baidi tei mwnai Thaniel ni phola je jaga tongo bo khakchangma manwi tongthung tei bini family ni nokni borokrokno bo khakchangma rwthung tei bebakno bini thwithanai Thaniel Debbarmani bagwi chwng ma surio, bini phola khakchangma manthung tei bini justice dati dati khe manthung. Tei bayapsong, video no puilani hoite paithak jora naitongma bagwi belai belai khe hambai. So video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaidi. Tei haino hai next video malai phainai, so jotono kaham kwrwng tongdi. Tei next video o bobo hai content no naina muchung norok comment khai sana ta pokdi. Hambai jotono nono, haino hai next video malai phainai, so bye.